Lokhe phela. Ngingamase poste umuntu amungitshela ukuthi usangithanda wena. Lokhe phela. Kanti wena Nontyatyambo uyintombazane enjani ethe dyumpu umaskandi na? Intombazane enje, ndiyintombazane enje. Yima ke Nontyatyambo, yindawoni le ungayivayo wena uBeyonce xa esithi pretty hurts? Khawuthi yindawoni ongayivayo wena apha? He, yindawoni? Njengoba ubhizi uthe dyumpu umaskandi. Yima ke Nantsika, lo Beyonce ndixelela ngaye ngowaphi? Ngowaphi yena kuqala, ngowaphi? Kaloku Nontyatyambo, uBeyonce ngowaseAmerika noRihanna bacula i-R&B, bacula isilungu sodwa kahle kahle, into emanyelwa ngamantombazana. Engoku wena ulisho ngothi jongo cimba ngowase-Amerika okanye ndifanele ukusiva isilungu and stuff? Akukhathalisekanga noba uyasiva na isilungu okanye awusiva, xa uyintombazana umamela i-R&B, isilungu sodwa, umamele oRihanna, umamele oBeyonce, umamele yabona nje isilungu ho ho ho. Hayi into amasikhanda, hayi uyintombazana hayi. Uyazi intoni na mntu wam? Mavele ukuculela i-love song. Siyeke yonke le mfithifithi yobona mna funeka ndimamele ooBeyonce, ndimamele ooRihanna, ndimamele iingoma zesilungu. Uyabona mavele uculela i-love song. Hayi uthina nguTyax uthi ufuna ungiculela i-love song. Okay ke mntu wam khawundiculele ingathi izawuba nice ke le love song uzandiculela yona. Khawucule mntu wam ndimamele khawucule. Zakulobola mabafalo, yo. Zakulobola mabafalo, yo. Tsana baba kalungi sisibaya, isibaya sesindlovu. Zaletha amabafalo, zakulobola mabafalo. Yo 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 hayi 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 fusak Nontyatyambo fusak fusak fusak. Umaskandi wantoni lo? Umaskandi wantoni apha kuwe? Yho! Hayi inja nantsika.